Jang bagitu. Sorry, sorry, sorry. Bale, bale, bale. Mundur, Vincent. Vincent, mundur, mundur, mundur. Naik dulu. Weh. Weh. Bale, bale, bale. Ari, Ari. Siap depan, siap depan. Ade! Ya, ini. Pertandingan babak pertama telah selesai dengan skor sementara 1-0 unggul dari Jaguar FC.